Tangkhul Baptist Church, New Checkon, Imphal wui ringkaphā salām khami eina ngasoda, Jishu Khristawui mingli salām sādalei. Na achina khare sāsākha, kala TBC Checkon li ngasunngaiakha, ishiwui channel hili follow sāmilu, kala azingli mikahai page bingla follow sāmilu. Ithumna wuklung samthākhuida, ajawui chānkaphā nganāngarumluishitsa. Saikorali sokhami atam ngasāranu. Aman kasaka zimiksho khuirākhamiya Kasā Akhava Varivara chili ningshiya. Hikathā atam khangazanna ilila samphang khangasakwui vang. Rāzangkahai saikorali, i kala iwui shimkhur kala Tangkhul Baptist Church National Camp Village wui eina Christmas wui salām midaleiya. Merry Christmas saikorali. Khayāshi khangayi yaokahoma kala ali otsak rumda khalei Deacon Board bing, rāzangkahai khararnao, ngasotnao, nathum saikorali ningshinaiya. Hikathā aman saklāk kahai atam hili, ilila hikathā khamathā opportunity hi samphang khangasakwui vang. Achonthang chi program kasem atam tharan chili ili atam 25 ngathor hi nali khuilu da hāngrarāsai. Machuklaga arui iwui nao hi kateo kateo fuihaida ina makhuisika da phaningsai kha. Atam akhali i apam hiwui eina rarkaka, kala apam hina i Bible tammamanda leilaga iwui training ground akha ngasaida, apam hili leishinahaoda ina thāda chila maphaningluila, ei, i khuihaora da ina direct, hāngthang chi direct thāda ei jikahaina. Leishinahai, rāngainahai da ina, nana atam kha khuimilu kaja atam tharan chili, i thāda ei jilāk kahaina. Ringphānai, aja ishiwui church akha mathālāk eina tiles la hamlaga, pura ngacheilaga, transform sālaga leikasā hi theilaga ringphānai, leishinai, ngasotnao kala khararnaobing nathum saikorali theilaga ringphānai. Arui ngathor ithum saikorana Varivarawui tui chieina nali ili kathāda matuimira khala kaji khamong sho, ithumwui wuklungwui khamong chi sholaga Varivarawui tui hi nganākakhui atam sāsa. Christmas wui vang da ithumna achonthangwui eina decoration hithāda sāra da ithumna ngarānlaga decoration la sāhaira. Christmas wui vang da i phon shanvai hi ngavaira da ithumna mathāmeithui kaji, aman saklāk kahai phon shanshon vālokhuilaga ngavailaga arui ngathor hili rāzangser haira. Kala chimang maningla sā hila shaira da hoksāla hila sāthatlaga ashama shaikhavai ngarānser haira. Aja Christmas matailāk kahaiya, Varivarawui naomayara Jishu Khrista kharā hili, matailāk kahaiya Jishu Khrista a chili, na iwui eina, na khalattawui eina, nawui eina, Jishu Khrista a chili mikhavai na khi ngarānhaira khala? Ithum avavawui wuklungli ngahānyangsa. Bible pāmena arui ngathorwui text mathālāk eina pāmihaira, ningshinahaira. Arui ngathor ithumna ili mikahai text na The Magi and the Gifts china. Mahei kathembing kala athumwui otrom chithāda zangda leiya. Matthew chapter 2 verse 1 to 12 hili yangakha ithumna zingso shongwui mahei kathembing kharā da chithāda akui chili tuikui chi chithāda kapihaida lei. Ithumna mahei kathembing hi zingso shongwui Israel, athum hi kachiwui eina khala jiakhava zingso shongwui Israel, ancient Persia wui einana. Kala athum hi awunga maningmana. Mi kachungkhana laali, We Three Kings, chi laa chi lei, kha athumva awunga maningla, kha awunga kasema akhana. Kala athum hi Christmas ngayā thang marāla, Jishu rarkahai, Jishu pharākahai chili rāya kaji hi ithumna Bible, English wui Bible li yangakhava, kala ithumna commentary li yangakhava kathei samphangra. Kala chimang maningla ashama Matthew chapter 2 hili ithumna mathang mathang tālaga thukmeida khayang atam tharan, pharāthang ngayā kharā maningla, kha athumna Jishu rarkahai atamli rāya kaji ithumna kathei samphangra. NIV liva, "After Jesus was born" da hānga. Kala KJV linava, "When Jesus was born" da chithāda zangda lei. Chieina Magi bingna, mahei kathembing hi Jishu pharākahai thili rāya kaji hi Bible lila, kala kathembingnala, Bible kathembingnala chithāda kapihaida lei. Ithumna verse 1 eina 2 hili yangakhava, Matthew wui lairik hili khayang tharan, zingso shongwui eina mahei kathembing chi rāya kajili, zingso shong da kahāng chili langmeida athumwui maramli katei mazangluimana. Kha ithumna thukmeida study sālaga khayang tharan mahai katembing hi, Media wui eina kala Persia wui eina rāi, kala athumli shapshi tui eina arui ithumna kahāng thāda the Magi, the Magi da hoi, mahai katembingli the Magi, kala Greek tui eina Magoi, Magos dala hoi. Hi John MacArthur na kahāng athishurda hiva makhalat kapai, Magi kajiwui tuiyār hiva makhalat kapai tuiyārna. Kha hiva khikhala jiakhava shangwui amingna da hānga. Magi hiva Medes shangwui amingna, Medes wui shangwui alung chili Magi hina pāngmon shangna. Chieina Magi hiva khikhala jiakhava pāngmon shangwui, pāngmon shangbingna da hānga. Ithumwui Israel li shang 12 ngavālaga Levites na pāngmon shang kasā thāda Medes wui shang chili Magi bing hina, mahai katembing hina pāngmonwui shang akha ngasāi. Kala athumna pāngmon akha sāda athumwui awungabingwui advisor, counselor akha sāda pamlaga athumli kashok kazang sirā chili pālaga athumna yanglaga chiwui athishurda kashok kazang katonga awungana athumli ngasāna. Athumwui philosophy la themlāka, science la themlāka, kala sirā kapā mi astronomy lila skill sālāka kaji hi ithumna thukmeida yangakha theira. Kala chimang maningla athumva mang khalat khamiya akhana kaji hila kathema kachungkhana hāngda lei. Kala athumwui kathem thangkhamei chiwui vang eina athumli man of wisdom, wise man dala kahona. Kala athumwui dharmarin chili yangakhava athum hi mavareshinaona. Kala athum hi Zoroastrianism wui religion chi athumna chili shitsang kajina. Athumna mavareshi akha sāda athumna meili khoruma. Altar khani ngavāya da hānga. Akhana mei chi atam kachida shārlaga haikhavai, akhana phuphayā khavai da athumla chithāda haiya da hānga. Ithumna Bible wui eina yangakhava mahai kathem kaji hi Old Testament wui lairikli, Daniel wui lairikli rimeithuida ithumna kathei samphangra. Daniel chapter 2 wui eina ithumna Daniel wui lairik wui eina yangakhava mahai kathembingwui maram chili awunga Nebuchadnezzar na awui, awungawui court chili, royal court chili athumli awui spiritual advisor akha sāmi khavai da ana chili hai. Kala athum hi Babylon wui kachuichui wui ngachaili athumla, Magi bing hila high ranking officers akhana da hānga. Chuilāk kahai, powerful sālāk kahai, athumna appoint sākhami maningla Persia wui apam chili awunga, athumna appoint sākhami maningla awunga khipākhana makasāpai jina. Chiyākha powerful sā kajina. Chieina awunga mahai kathembing hi awunga Nebuchadnezzar na awui royal court chili spiritual advisor akha sāda hailaga thangkha awui mang khalatmi khavai kahāng chili athumna, athumva mang khalat khami akha sāhaokida ana mang khalatmi khavai kahāng chili athumna makhalat theithuda Daniel na khalatmi kahai chiwui vang Daniel li, Daniel la atam chili Nebuchadnezzar na Babylon chili athum Judea naobingli captivity, captive sālaga leikhaleiya Jihudinaobingna. Chili ana mahai kathembingna makhalatmi kharar mang chi Daniel na khalatmi kahai chiwui vang ali Magi wui akui sāngasaka kaji hi Daniel chapter 5 wui verse 11 li yangakha kathei samphangra. Ina hi kahāng hi khiwui vang eina hānghaokhala jiakha, hi khiwui vang eina ithumwui vang important sāhaokhala jiakhava, ithumna verse 2 chili khayang atam tharan chili, verse 1 li yangakhava, Herod awungawui atamli Judea li khalei Bethlehem kaho keinungli Jishuli pharai. Kala yanglu, zingso shong eina mahai kathembing Jerusalem li rālaga ngahāna, pharākahaiya Jihudibingwui awunga chi kali leikhala? Kaja ithumna awui sirā zingso shong theihaida ali khorumkhavai kharāna. Athang ina Daniel wui maram chi khiwui vang eina hānghaokhala jiakhava, pharākahai Jihudinaobing hi hāngkahai thāda athumva Gentiles naona, athumva mavareshina. Kathāda mavareshi akhana Jihudiwui maram, Jihudiwui awunga rāpharāra, Jishu Khrista rāpharāra kaji theihaokhala jiakhava, Daniel na athumwui akui akha sāda khalei chiwui vang, athumli Messiah rāra kajiwui maramli ana hāngmarānmi kahai chiwui vang, Magi wui akui akha sāda pam kasā chiwui vang, pam ana akui akha khangasā chiwui vang, ana Magi wui maramli hāngmarānmi kahai chiwui vang, Messiah wui maramli hāngmarānmi kahai chiwui vang athumna Jehudi Jishu Khrista rāpharāra kaji hi athumna thei kajina. Kala chimang maningla athang Babylonli leida khalei Jehudinaobingwui eina Varivarāwui tui scripture hi athumlila influence sāhaokida chiwui eina athum Magibing, mahai kathembing hina Jishu Khrista rāpharāra, Jehudiwui awunga rāpharāra kaji hi thei kajina. Chithāhaokida athumna chithāda rāngahāna. Athang khareli ina hāngkahai thāda athum kaikhana Zoroastrianism wui religion hi athumna chili shura. Kha kaikhava Danielna influence sāhaokida mahai kathembing chili Danielna athumli Varivarāwui maramli tamchitheihao, chiwui maramli athum chiwui eina athumna khuimaronhao, tamkhuimaronhaokida athum Danielwui Varivarā hina kachangkhat Varivarāna da Danielwui Varivarāli shitkasanga mahai kathembingla lei kajina. Chieina athumna Numbers 24 wui 17 chili hāngkahai, ithumna Number 24 wui 17 chila yangngarumsa. Numbers 24 wui 17 chili, sirāwui maramli rāzanga. Hili hāngkahai hi theihaokida athumna hāngkahai athishurda sirā chili shurāi. Mavareshi eina tangdala athumna sirā chi pālaga Danielna hāngkahai marān, hāngmarānmikahai, Messiah rāra kajiwui hāngmarānmikahai chi theilaga chili shitsanglaga athumna sirā chili shurāra. Sirā chili pālaga sirā chili khayang atam tharan, chiwui, sirā chiwui eina matailāk kahai mi akha pharāra kaji theihaokida athumna sirā chili shurālaga athumna Jerusalem kaho apam chili rāi da hānga. Ithumna Matthew chili yangakhava. Kala verse 2 to 10 hili khayang atam tharan athang, kajiya ithumna awui sirā zingsho shong theihaida ali khorumkhavai kharāna. Mahai kathembing china athumwui zingshowui eina theikaphok sirā chi athumna chili shurāmamanlaga athumna rāya. Shurāmamanla rālaga athumna Jerusalem chili rārāsāya. Chieina hili mi kachungkhana ta sirā china athumli thanlākla, sirā hi, sirālākla kaji hi kachungkhanala chithāda ngahānpamma. Sirāna athumli thanrālākla, mahai kathembing hili sirāna athumli thanrālākla kaji atam tharan, kathemabing kaikhana kahāngnava, hi supernova da leira. Sirābing chi ngaokhailaga, chiwui eina ngachakshoklaga, chiwui kahor rākatā chi, chida leira da hānga. Kha ithumna text hili yangakhava, awui sirā, kajiya ithumna awui sirā zingsho shong theihaida, da hithāda zangda leida. His star, English eina yangaikha his star jida leida. Thākha hi Varivarāwui sign na wo, Varivarāna athumli thānkhamina wo hiva hiva. Sirā kachangkhatlākla, kachangkhatlāk maningla kajiva hili mazangmana. Kha text hili yangakhava, sirā hili Varivarāna shichinlaga Varivarāwui sign akha sāda mahai kathembing chili athumli thānkazatna kaji chi ithumna text wui eina thei. Ithumna Exodus 13 wui 21 chili yangakhava, Israelnaobingli Varivarāna athumli lamhāng wilderness chili awui ngashunli awui muiyāwui pakra, ngayāli meiwui pakrana ali athumli thānzatkhami chithāda Varivarāna thānkhamina. Kathema kachungkhana hiva Shekinah na da hānga. Varivarāna athumli thānkhamina. Chieina athumna sirā chili shurlaga rāi. Hina, hiwui eina mahai kathembingwui maramli ithumna khare sāda khi tamkhuipaikhala jiakhava, athum hi Varivarāwui khamashung chili kaphā mi akhana. Varivarāna thānkhamiwui lungli athumna shurzatlaga, khamashung chi phāvākhavai athumna Varivarāwui khamashung thānkhamiwui lungli zatta. Varivarāna thānkhamiwui lungli athumna khamashung chili phāvākhavai zatta. Aja ithum okathuili ngashanvāsa. Ithum kayākhana Varivarāwui khamashung chili shurra da ithum shurzatda khalei kayākha leikhala? Varivarāwui khamashung chili phālaga zatda khalei kayākha leikhala? Ina thangkha YouTube li khayang atam tharan chili Philippines wui eina transgender akhana ana awui testimony khami, Varivarana ali ngacheimi kahaiwui testimony khami atam tharan, khami atamwui khararchan chi ina kathei samphanga. Chili kathā khalei jiakhava, ana zingkum mati phangā kaphok eina ali awui shimkhur ngarābingna molest sāmi da hānga. Molest sāmihaokida ana thuikharar eina tangdala ana awui shimkhur, awui uncle, awui cousin bingna ali molest sāmihaokida ana thuirar haida chiwui kachot china awui ning chi sākaza, ning chi shimkhur ngarāli chotnāhai, ning chi khānāhaida, awui ning kakhā chi sākham khavai da ana awui phasā chi pura mayarnao eina leikasā chi shanao onthuihaowa da hānga. Kha ana thangkha church li vālaga mi kathi akha leihaokida church li kavā atam tharan pastor li samphanglaga pastor pa china, transgender sāhaina chi atamli, chili vālaga mi kathi kavā atam tharan chi, chili kavāli pastor pa china, na hili khi kasā rākhala da ngahāna. Da kathiwui vang kharāla da hānga. Ana mei kaji thungthung shailaga mi kathiwui vang kharāla da hānga. Mi kathi pa hi na ali theila jina, da theida kharāla da hānga. Nawui mirinla aja Varivarana hithāda kasuirak eina vāthihaosi jiakha nawui mirin chi aja kali vārakhala kaji chi ali ngahāna. Chieina ana shimli unglaga awui ningli tui chieina ali matuimihaowa da hānga. Varivarana aruirui awui leida khalei hiwui ana ngacheikahai, phasā onkahaiwui hi Varivarana ali matuimida, ana sāda khalei katonga hi mamashungmana. Ana mashunga da iwui ningkakhā, iwui ningkachot hi ina shanao onthuihaiakha, i ngacheithuihaiakha, i malaithuihaora, i ngacheithuihaora, i mi kathar onthuihaida i chiwui kakhā chi maleiluimara da, ana mashunga da sākasā chi Varivarana matuimida, ana mashunga da sākasā chi ngui, khangui katonga chi ali kathei, theikakhui samphang ngasaka da hānga. Ina mashunga da sākasā katonga chi Varivarawui vang, kala mamashunglāk sāmana da hānga. Mahai kathembingna Varivarawui khamashung chili phāvā khavai, khamashunga Jishu Khrista a chili khorumkhavai Varivarawui thānkhamiwui lungli kazat chithāda, na ila ithumwui mirinla Varivarana thānmida leikha, awui khamashung chili phālaga ringda leikha, maringda leikhala chila ngahānyangsa. Or maningakhava, khalattawui kathei hina, khalattana sāda khalei hina mashungmeikhara da phaningda leikhala, ithum machukyangsa. Chieina athumna sirā chi shurā mamanda zatlaga, hunnakha sirā chi shimānkahaiwui vang athumna Jerusalem kaho apam chili vālaga, Jerusalem hiva Israelwui capital city akha ngasāhaokida, awunga chi hiwui eina shokmarāhaokida athumna hunnakha chili sirā chi matheithukida athumna theikhavai min sāda Jerusalemli vāngahāna da hānga. Ithum sāsānisi jiakha sirā chi matheithura jiakhava, Danielna hāngmikahai, hāngmaranmikahai nguida leira. Makannamana, latunghaosa jilapai da. Athumna Persiawui eina Jerusalem, kala Jerusalemwui eina Bethlehem vāshungki kaji athumna zatda khalei chi 400 to 700 miles na da hānga. Kha athumna chi, sirā chi matheisālala, samphang phalungra, khamashung chili vāphā phalungra da athumna matheithura da malatunghaimana. Kha sirā chi hunnakha makathei chiwui lungli athumna Jerusalem chili vālaga vāngahāna kaji. Ithumna text chili Herod awungali, Jerusalemli vālaga Herod awunga chili kali leikhala kaji chi vākhangahān chi athum hili, text hili ithumna Bible hili pākha kathei samphangra. Ithumwui mirinlila marakhali thāda mirin hi ringphālāk eina okthuisālaga hunnakha, or mirinli marakhali ningkakatat samphang atam tharan chili, Varivarā kathāhao kaji hi samphanga, ngahāna. Varivarāna ili horkahaila, thāda mirinli ringphālāk eina okthuisālaga matakhak kahai atam chili, ningkachot samkaphang atam tharan, ningkakatat samkaphang atam tharan, Varivarāna na ili horkahaila, Varivarā kathākahaikhala, kathākahaikhala, Varivarā maleithu jila, iwui vangva Varivarā maleithu jila, Varivarāna ili ringphāmira jilaga kathāhaokhala kaji chi ithum ngahānzarlāka. Situation pali, Varivarā pali mashitsangla situation pali shitsangmeithuikahai. Situation china mathāhaira jiakha, mirin chi ringphāhaira jiakha, ya ringkaphā chi. Mirin chi maringphāthura, ningkakatat samphanghaira, kachot kachāng samphanghaira chieina, Varivarana ili malaikahaila, Varivarana maleithuila kaji hi ithum ngahāna. Mahai katembing china sirā chi matheisālala, hunakhawui lungli shimānda mathei atam tharanli athumna theikhavai da Jerusalemli vālaga vākhangahān atam tharan chili, Herod awungana, verse 3 chili, Herod awungana tui chi shālaga ningkashaklāk haowa, kala Jerusalemli khalei mibing saikoranala chithāhaowa. Rākangahānwui tui chi, Jihudiwui awunga Herod, Jihudiwui awunga sālaga leida khalei Herod awunga chili, Herod, Jihudiwui awunga chi pharākahai chi kali leikhala da, awunga akha sālaga leida khalei chili, awunga akha chi kali leikhala da rāngahānsi chiakha trouble sālāk haora. Chilaga mahai katembing, awunga kasembing, powerful sāmeithui kaji mahai katembingna rāngahān atam tharan, Herod awunga chi ningkasaklāk haowa da hānga. Trouble sāhaowa, disturb sāhaowa kaji ithumna English Bible li yangakhava ithumna chila kathei samphanga. Khiwui vang eina Herod awunga mang disturb kasā maningla Jerusalem chili leida khalei Jerusalemnaobingla trouble sāhaokhala, ngacheehaokhala, athumla ningkashak haokhala jiakhava, Herod awungana, as awunga, Jihudiwui awunga akha leida leiakha Jihudiwui awunga akha rāngahānda khalei, ashama Herod awungana khi sāhaorakhala changda kaphaning chiwui vang athum trouble sāhaowa da hānga. Herod awunga hi ithumna yangsa, a hi kachikathā mikhala jiakhava, chitharan a hi Edomite naona, Jewish nao maningmana. Kala aruirui ana awunga sāda khalei hi, avāva Antipaterwui mangā einana, ana awunga sāda khalei hi. Kala kathākhala jiakhava Antipaterna atam akhali, avāva Antipaterna atam akhali Romeli ngachonmi kahai chiwui vang, Julius Caesarna ali Judeali mungkhavaiwui pangshap mi. Kala a thikahai eina awui naomayara Herod awunga hina awui wungpamkhong chi kākhui kajina. Chieina chithāhaokida Herod awunga hina awui wungpamkhong hi khipānakha mangapaithui khavai da wungpamkhong hi ngaziplāk eina singda lei khalei atam tharan chili, athumna chi rākangahān chi ali ningkashak haowa da hānga. Kala chimang maningla awui awunga wungpamkhong hi makākhui khavai da awui naomayara kharar khanili eina tangdala sāthatta. Apreiva ali yangkashibing katongali ana sāthat kajina. Apreiva eina tangdala awui akathuiva Herodwui achonvana ali, napreivana nali yangshida lei kho da kapiklaga kahāng chiwui vang, ana chili shitsanghaida awui apreivali eina tangdala sāthat kashap mina. Chiakha cruel kasā mina. Chieina ithumna ana ningkashak haowa. Kala ithumna text hili 16 to 18, Matthew chapter 2, 16 to 18 chili khayang atam tharan, thākha Jihudiwui awunga hili, pharākahai Jihudiwui awunga hili sāthatra da ana Egyptli leida khalei naongarābing Bethlehemwui chili, Bethlehemli khalei chiwui ruinganaili khaleibing nao zingkum 2wui azing katonga chili ana sāthatmi khavai hukum mihaowa kaji ithumna text hili yangakha kathei samphangra. Kala verse 4 eina 5 li khayang tharan, ana ara chi shāhaokida, thākha rāngahānda khalei awunga hi kali pharālākkhala kaji hi ana verse 4 eina 5 li ngahāna. Ana pāngmon akhokabing eina yaruiwui ain kathembingli hokhuiserlaga, Khrista chi kali pharāki kajikhala da ngathinga. Chieina athumna ali Judeawui Bethlehemli pharāra da hāngmi, kajiya marānna hithāda kapihai. Juda ngaleili khaleiya, O Bethlehem, nava Judawui keinungbingwui ngachaili teomeikap kaji khamunga maningmana, kajiya khamunga akhava akha nawui eina shokta iwui miyur saikorali mungra. Ara mahai kathembing china rāngahānhaokida, a hi trouble sāhaokida, thākha kali pharālākrakhala kaji, ana awui pāngmon akhokabing chili, kala kathembing chili ana hokhuiserlaga kahāng atam tharan, pāngmonbing china Judeawui Bethlehemli pharāra da ngahānkai. Hina kachitheiva pāngmon akhokabing kathembing china Micah chapter 5 verse 2 li hāngmarānmi kahai hi athum thei. Theisai. Kha kathei chi eina vāyaowa. Athumna High priest akha sāda Varivarāwui mangāli vālaga, Jishu Khristawui mangālaga, vālaga vākhorumra kaji hi athum maphaningmana. Jerusalemwui eina Bethlehem hiva kayākha tākhala jiakhava 5 to 10 kilometers na ji. Thākha mahai kathembingna chiakha 400 to 500 miles tālaga rāda khalei chi. Mahai kathem pāngmon akhokabing hina hunakhamang vāki kaji chili, athumna thāda kathei chili, khamashung chili maphāla, athumna kathei hina mashunghaira, kathei china thāda vāyaowa. Kathei chili athumna pairekta, Micah chapter 5 verse 2 li hāngmikahai chili athumna pairekta khuihaowa. Akorwui tharmarin chi athumna chungnāda ngākhaida alungvākwui khokharumwui wuklung maleithumana. Varewui naomayara, pharākahai Varivarāwui naomayara Jishu Khrista a chili vākhorumra kajiwui wuklung hi athumwui wuklungli maleimana. Aja Vareshi kayākhala aming eina Vareshi sālaga, Vareshiwui tharmarin ngāklaga, wuklunga Varewui eina tālāk eina okthuida khalei kayākha lei. Akorliva Vareshi, alungliva okathuiwui ningaina pemtinghailaga, Varivarāwui khamashung china mathānla, Varivarāwui khamashung chili maphāla ringda khalei Vareshi kayākha lei. Hikathā Vareshi na i mangasāda khalei, mangasāda leikhala? Na ila hikathā Vareshila? Na i hikathā Vareshi mangasāda leikhala? Ithumla ngahānyangsa, khalattali ngahānyangsa. Chieina ithumna verse 7 chili yangakhava, chiwui thili Herodna mahai kathembingli ngathumda hokhuilaga sirā chi katharan shokkhala da ngahānsingkhuiya. Laga ana athumli Bethlehemli chihovā da hānga, vālu kala angangnao chili ningkachāng eina, ningkachāng eina phākhuilu. Kala nathumna ali phākhuikahai tharan, ilila pao unghānglu, chieina inala ali akhorumpaira. Awungana kahāng chi athumna nganākhuikahaiwui thili zathaowa. Kala yanglu, athumna zingthoshong theikahai sirā china angangnaona khalei apam chili mavāngasāmranglakha eina tangda athumli rizatta. Sirā chi kathei tharan athum khamathānna pemtinghaowa. Kala athumna shimli kazang eina angangnao chi ava Maryli ngasoda thei, chieina athumna khukti zangda akhoruma. Chiwui thili athumna athumwui otrom phailaga ali sinā kala nganamkaphā thao frankincense eina myrrh chigatta. Mahai kathembing china Jerusalemli rāngahānna. Chieina chithāda rāngahānda leilaga, Varivarāwui sirā china athumli latluida thānda athumna Bethlehem kaho apam chili vāshunga. Chieina verse 7, verse 11 hili yangakhava, atang hāngkahai chithāda, athumna vākazang hi sikkui khongsai, seishim chili mavāzangmana. Kha verse 11 hili khayang atam tharan, athumna shimli kazang, hili shimli kazang eina angangnao chi ava. Matthewna atam kachida Varivarā ali rimeithuida hai. Angangnao chi ava Maryli ngasoda thei hili zanga. Thākha athumna khavā hi hāngkahai thāda, kathema kachungkhana hāngkahai thāda, baby, hiliva angangnaoda zanghaira, kha English liva baby machilimana, infant, young child da rāzanghaowa. Thākha a hi zingkum khaniwui thili athum hi kharāda leira da, thāda zangda lei. Chieina athumna vāzanghailaga, Jishu pharāda zingkum khaniwui thili athumna vāzanglaga, athumna vāzanglaga rimeithuida kasā hi khi sākhala jiakhava, athumwui miki kaji chi rimeithuida mamimana. Kha athumna rimeithuida khi sākhala jiakhava, khukti zanglaga Jishu Khrista a chili khorumma da hānga. Athumwui kateitei miki chi mamiranglaga, athumwui wuklung chi rimeithuida Jihudiwui awunga pharākahai Varivarānao, Varivarāwui anaomayara chili rimeithuida athumwui wuklung chi milaga athumna worship hi leilaga athumna khorumlaga athumwui miki kaji chi miya da hānga. Aja Varivarāna ithumwui eina ningkachāng matailāk eina Christmas atam hili Varivarāna matailāk eina ningchāngda khaleiva khikhala jiakhava, heart of worship hina. Khokharumwui wuklung hina. Khokharumwui wuklung hi leihaira jiakhava, nawui lan, nana nawui mingai, nawui lan, nawui atam, nawui talent chi khokharumwui wuklung leikahaiwui thili, chiva thāda mathang mathang sāda rāki kajina. Mai kathembingna athumwui wuklung chi rimeithuida milaga, athumna kakhane sāda khi mikhala jiakhava, aman kasaka otrom chi mi da hānga. Treasure, aman saklāk kahaina. Treasure jiakhava aman saklāk kahaina. Tangkhul tuiliva thāda otrom da zanghaira. Kha English Bible li khayang atam tharan hiva treasure na, saklāk kahai, aman saklāk kahai chi athumna khuirāmi da hānga. Mahai kathembing hi, hili, haokaphok eina khayang atam tharan, singsoshongwui eina mahai kathem kathum rāya kaji hi mazangmana. Kha mahai kathembing kharā chi, thākha treasure chiyākha, Varivarāwui vangda sinā khuirākhavai, Jishu Khristawui vangda sinā khuirākhavai, frankincense, myrrh khuirākhavai, mi kathum mang marāmara. Kha athum hi mi kathumli langmeida mi kachungkha rāda leira kaji chi commentator na zangda lei. Camels li, caravan li phunglaga, caravan eina rāda leile, rāda leira. Kala athumva chuilāk kahai officer akha ngasāda athumna shongza chili kazat atam tharan, athumli sheba otram ngathakhavai, raobingla hāngmikhavai zat, kahāngbingla phungzatda leira, athumli thanzatda leira kaji chi zanga. Mahai kathembingna athum Varivarāli rimeithuida athumwui wuklung milaga, sināla, frankincense la, myrrh la mira da hānga. Sinā hi ithumna Bible li khayang atam tharan, sinā hi Bible li 385 times sināwui maramli zangda leida. Kala hi atam chitharan, kathā khalei jiakhava, awungawuili vāra jiakhava athumna sinā hi khuivāmi ji. Kala sinā hina metal kateiwui ngachaili sakmeithuida leikasāna ji. Aruihonva ithumwui rhodium, platinum da rāshok haira. Kha atam chitharan chiva sinā hina aman sakmeithuida leikasāna da hānga. Chieina athumna awungawuili vāra jihaokida, atam chiwui zatkhanā athishurda athumna sinā chi khuivāmi. Aja Vareshinao ithumna Jishu Khristali khoruma, khiwuivang khala jiakhava, A ithumwui awungana. Revelation 19 wui 16, Luke kapi kasang 1 tuizā 32 and 33, Revelation 17 and 14, Daniel chapter 7, verse 13 and 14 chili. Jishu Khrista, aja rāpharāmida khalei, rāpharāda khalei Jishu Khrista hiva awungawui awungana kaji hi New Testament wui lairikli, kala Varivarāwui kathara tui hili tharzari eina kapihaida lei. Chithāda sāda aja ithum Jishu Khristali ithumwui huikhamiya akha sāda, khokharum mang maningla, awunga akha sāda ithum khorum phalungra. Aja Christmas kharā eina ngasoda khalattali hi ngahānyangsa. Na i Jishu Khristali awunga sāda khorumda leika, ana nawui wuklungwui wungpamkhongli pamda leika maningakha, nana nawui wuklungwui wungpamkhongli pamda na khalattana mungda leikhala? Mahai kathembingna Jishu Khrista hi awungawui awungana da mathālāk eina theikhuilaga, shankhuilaga vākhorum kaji thāda, na ila zimiksho hili rāpharāmi kahai Jishu Khrista chili iwui mirinwui awungana da hamsanglaga khokharuma zimiksho ngasāsa. Kala frankincense eina myrrh hina nganam kaphā thao hina. Frankincense hinava pāngmonbingli khamina. Kala hi pāngmonbingna khili shichinkhala ji, hiwui frankincense nganam kaphā thao hiwui khamataiya kharinva khili shichinkhala jiakhava rikkatā atamli shi kajina. Kala Jishu Khristana pāngmon kharewui khare akha ngasāda, ana ithumli Varivarāwui eina, pāngmonna Varivarā eina mikumowui khangashik chi leikhangasak, chithāda Varivarā Jishu Khrista ana pāngmon kharewui khare akha ngasāda, ana okathuili rālaga Varivarā eina ithumwui katā chi Jishu Khristawui mangā eina ngashik ngasakra kaji kachitheina. Kala myrrh hinava kachi atam tharanli shichinkhala jiakhava, hila nganam kaphā thao akha sāda kathi, phasā kathi, thikahai phasā chili teikhami thao akhana. Kala hinava khi chitheikhala jiakhava Jishu Khristana okathui katongkhawui moreiwui vang rāthimira kaji kachitheina da hānga. Chieina Tertullian na hāngkahai athishurda Jishu Khristali aja mahai kathembingna sinā, frankincense kala myrrh da rākhami hina Isaiah kapi kasang 6 60, Isaiah chapter 60 verse 5 li marānmi kahai chi ungshung khangasakna kaji chi hānga. Leikashiya shitkasangabing, aja mi kachungkhana Christmas hiva shimkhur ngarā ungserlaga theingarok khavai atam, pamngarum khavai atam, hili maningakhava kateiliva ungrum khavai atam maleimana da machuklaga mayonda khalei kayākha leiya. Christmas program jiakhava hoksā shaikaphā shaikhavai, lumshilao khavai atam, ringphā khavai atam da ringphākhuisa da ringphā khavai atamna da khuida lei. Kala mavareshi kaikhana, nashiwui Christmas wui hoksā chi shaiphāya, ajakumla honsāka da Christmas jihaiakhava chithāda theida lei. Aja ithumwui Christmas, ithumna mayonda khalei Christmas hi okathuiwui ningaina mataimeihaira jiakhava, Christmas khamayonwui ringkaphā hi hoksā kashai china, lumshilao kasā china, Christmas shimkhur ngarā ungrumlaga phazā khangarum hina khamataiya ngasāhaira jiakhava, Christmas wui ringkaphā, Jishu Khristana okathuili rālaga, awunga akha sāda rālaga rāpharā khamiwui ringkaphā, mai kathemna sirā chi theilaga ringphāna haowa chithāda, chiwui ringkaphā chi, okathuiwui ringkaphā lumkhalao hina, lumshilao hina, kazā khamang china, hoksā china, shimkhur ngarumlaga ngaso kapam china ngasāsāhaiakhava, chiwui ringkaphā chi Christmas kakup eina kuphaora. Kha kachangkhat Jishu Khristana hi iwui vang, hi iwui moreiwui vang rāya, kala awui kharāwui aman kasak shānkhuida wuklung hamsangda khorumakha kharā chiwui kakhalat, kharā chiwui ringkaphā, kharā chiwui sokhami chi nawui iwui ngasāra. Kala khanaowali, verse 12 li khayang atam tharan, mangshong Herodli malatungluialu da rākaso haoda athumna shongfa khangatei shong eina aramli hanung haowa. Mai kathembingna haokaphok eina Varivarāwui kahāng nganālaga, marānmi kahai chili shitsanglaga, Varivarāwui thānkhamiwui lungli zatlaga, athumwui Jishu Khristali vāsamphangki kaji shongza vākakup eina tangdala Varivarāwui kahāng nganālaga athumna chithāda vākupsanga. Second Corinthians li hāngkahai chithā, Second Corinthians chapter 5 verse 17 li hāngkahai thāda, Jishu Khristali kharābing chiya kachama chili maokthuiluimana. Kachama shongfa chili mazatluimana. Kha ana mithar onngasakta kathara mirin mi. Varivarā Jishu Khrista, Varivarāna athumli mangshong rāhānghaokida, athumna shongfa chili malatungluimana, kha shongfa khangatei eina, shongfa kathar eina athumwui shim chili unghaowa da kapida lei. Jishu Khristawuili rāzangkahai, Jishu Khrista ali hamsangda misangkahai mirin mibing chiva mi kathar ngasāhaowa kaji hi arui pāshok kahai text hi eina ithumli latluida Varivarāwui mangāli hamsangda khorumkhavai, Varivarāwui mangāli wuklung misangkhavai kaji hi mai kathembingwui eina ithumli arui ngathor matuikhami hi eina ithumwui mirin Varivarāli mikasang atam sāsa. Khiwui vang eina Jishu Khrista kapharāwui atam hili Varivarāna Gentiles bingli shichinlaga, mahai kathembingli shichinhaokhala jiakhava, John 3:16 kala John 4 wui 42 li hāngkahai chithāda, Varivarāwui leikashi, Varivarāwui lukhamashan hi okathui katongkhawui vang kho, nawui iwui vang kho, khangazanabingwui vang kho, Gentiles bingwui vang kho, Jehudinaobingwui vang mang maning kho, kha Gentiles bingwui vang kho da chiwui kharin khalei chiwui vang eina Varivarāna mahai kathembing chili shichinna. Mahai kathembingna Varivarāwui ngarānkahai chili kahāng nganāda thishurlaga Varivarāwui kharin chi ungshung khangasak chithāda, ithumwui mirin Varivarāwui kahāng khanganāwui lungli ringda, khamataiya ithumwui wuklung, khokharumwui wuklung hi eina Varivarāli ngarokkhuilaga, kala Varivarāli hamsanglaga, khokharuma mirin, kala khokharuma wuklung hi eina Varivarāwui vang kharinga mirin ngasāsersa. Saikorali Varivarāna somiranu. Amen.